alaikum. Welcome to Rohingya English Learning General Knowledge. Onora hañsé ehón lesson number 42 naki. Toi onora hañsé command no diya giyé, proper no diya giyé. Ehón óilde singular noun. Singular noun óilde ki? Singular óilde uggwar babute bana ekkán, ekkán tún beci ói fare, se plural óibo. Ekkán namor babute hoóde ze honó kessú nam óibo. Ze somot zedún nam asé hínore nam. Toi nam hínore ekkánor babute discuss goríle, ekkánor babute hoóde, nam ekkánor babute hoóde, iyáre singular. Ekkánottu beci óile ki óibo? Plural óibo. Añára sai honi honi. Hondilla óibo hoile? Bohút dilla óiye de. Hoile sámne mazé a tent. A tent. T E N T, tent óilde ekkán bañcá. Beci nai, ekkán. Toi arekkán ki óibo? A taxi. A taxi óilde ekkán taxi, beci nai, ekkán. Ekkán, ekkán tún beci óile plural. Toi nam, ekkánor nam, ekkán ola nam, homor ola nam dahá de. Toi arekkán óilde ki? A house. A H O U S E, house, ekkán gór. A lady. A lady óilde uggwá maiyafua. Toi arekkán óilde an idea. A N, an idea. Idea óilde ekkán idea. Toi arekkán ki óibo? A doctor. A doctor. Uggwá doctor. Toi a pen. A P E N, pen, a pen. A pen. Toi duniyar mazé zedún niki nam ekkánor babute asé, ekkánottu beci tákile plural óibo, plural óibo. Toi ekkán ola sis, ekkán ola nam, ekzon ola nam, otoba manúic use gorí fariba, place, zaga use gorí fariba, sisor babute use gorí, estemal gorí fariba. Toi ekkánor zená niki ekkán ó, híyanore hoó singular. Toi ar hone ki use gorí fariba? Ar hone ki use gorí fariba? A lap, L A P T O P, laptop. Laptop hoile ei niriya bañdí de meli fari hínore hoó de laptop, computer dikké. Toi añára ehón singular zai sai, plural mazé plural. Plural hoile ki? Ekkán tún beci nam. Plural nouns. Plural nouns hoile ekkán tún beci. Ek lak óileyo, diyan óileyo, diyan tún beci asé de híyan, hínore ki hoibo? Plural, beci. Toi añára ehón sai, yar mazé singular niki? Singular hoile hom, S U L A R, singular. Tarfore yar mazé plural niki? P L U R A L, plural, plural, plural. Plural hoile beci babute, singular hoile hom babute. Ehón sai hom mazé hondilla hondilla estemal gora giyé. Hom mazé estemal gorí de. A computer, computer, uggwá computer. Toi eggúa tún beci táile ká, ibá mazé ki hoibo? A N hoibo ibá mazé. A hoile uggwá. Sorry, computers. S diya foribo. Toi ze honó nounor mazé, ze honó namor mazé, onora ki diba? Beci mazé S diba. Te honó ekkán hoór mazé onora ki diba? Eggúa zodi hoito mone hoile a diba. Ki hoile a mani homor babute, s mani becir babute. Ar ki sai? Chair. Chair hoile kursi. CHAIR, chair, ekkán. Te ekkánor babute hoile tuáñttu ki diya foribo? Ekkán, a chair. Ekkánttún beci hoile, ekkánttún beci hoile ki diya foribo? Chairs. CHAIR, chairs. Ekkánttún beci hoile. Toi player, a player, a player, APLAYER, a player, a player uggúa kéloya. Toi uggúattún beci, uggúattún beci kéloya óile ka players. PLAYERS, players. Uggúattún beci de tolla, ekzonottún beci de player. Ek player hoile ki? Kéloya. Kéloya uggúa óile ki óibo? Ekzon óile ki óibo? A player. Uggúa kéloya. Eggúa, ekzonottún beci óile ki óibo? Players. Ei óibo. Ei sai buzí fariba. Foilar giya mazé, singular mazé, secular, singular mazé. Foilar sáñt mazé a aibo. Toi ibar mazé foilar, plural, foilar sáñt furantir mazé s aibo. Toi onora saiba. Toi a mountain. A mountain hoó de yián ekkán nam. A mountain. Mountain hoile ki? Uggúa mura. Toi mura uggúattún beci táile ka? Mura uggúattún beci táile MOUNTAINS, mountains. Toi ehón sai, aró sai, a river. River hoile ki? River hoile ekkán hal, RIVER, river. Toi ekkán tura diyan tinan hal táile ka? Ekkán tura beci táile ka? Rivers. RIVERS, rivers. Toi ar ki óibo? Zedún niki namor babute nam, bout nam asé, phone óibo, a phone. Eggúattún beci óile PHONES, phones. Toi endilla gorí onora estemal goríba. Toi ibar hoó de singular, foila sáñtor cúru óile singular. Tar bade ibar hoó de singular, iba ekzonor babute hoó de, iba ekzonottú beci óile ki óibo? Ibar plural óibo. Plural óile beci, singular óile hom. Acá gorí onora cúkuriya, añár video sai de híyanolla. Toi onora subscribe goríba, subscribe goitto tiya no laibo, hono kessú no laibo, lal button uggúa diba, dabaile óibo. Toi subscribe goille onar hañsé añí zedún video fatai YouTube mazé onar hañsé zaiyóre notification hoó de, ei notification híba tuáñr phone mazé zaibo, phone mazé zaile motto bana one híba click goríyore ei video sai fariba. Toi onora future lla bála óibo.